Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Sanqpaq Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv mae. Teumirnae, Yeqsur aqjox-aer shir-awr, aqjox-aer ghofdaef lar taq laer yawmuiq-aer dzawgeuf ma. Yeqsur aqjeq mirnae kamr shir taq? Yeqsur-aq, aqsurghaq pyeuf ta? Tsawrhaqzaq-a laq? Miqyaer-a laq? Yeqsur-aq, Miqyaer khawf pyeuf, tsawrhaqzaq-euq zaqyo khawf pyeuf-eu mae. Aqjox-aer teulof-aer pyeuf nya ta laer aernar, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, mirtsaq khoertav daefle-awr, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pile-euq mae. Mq khoertav jawr ngae, Miqyaer pyeuf-eu aryaq hawr-eu yawshaef khanqsaer yawqjeq navluf, Miqyaer-euq maeqshi laevtaq yurtaq yaf-awr, tsawrhaqzaq-euq uqma lafkhoer pile-awr nae daefle-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq khawf pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq pyeufle taq laer aernar, tsawrhaqzaq Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni, mrlaeq mrca-awr, iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr luf-awr, buq-ir-eu garma maqdanr-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yawqnan navluf tsawrhaqzaq deuq gar anr irluf-eu mirnae, siqbuir lanma-anr nae tsawrhaqzaq buq-ir nyani, yawqha nae Miqyaer-anr mrlaeq-eu yawlaeq yawca noeqpov noeqpar lar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar nyani, daef-eu saflar siqbuir lanma-anr nae buq-ir-awr kakhof-eu jeq ya-awr, mq khoertav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer jawr nyani, Yeqsur tsawrhaqzaq-euq gharduq saqdan yanqdan-awr, aqyawf-euq ghawrmawr damq-awr, aqyawf-euq zir damq-awr shirdan lawrdan naeqle-euq mae. Teumirnae, aqdui siqbuir lanma-anr nae buq-ir law-ir mawf nar, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq ghaq-anr yaghoe-awr yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawjir taef-aer daef-awr daefjir-awr shir nar, shirbyov-eu maqngeur-a de. Nymq-mr aqdui shir-euq khawf, tiqpov ya ghofdaef lar-eu mae. Nymq-mr nae Yeqsur-anr maqjan taq nar-aq, aqkar aqdui parya ghofdaef lar ngae, aqgar jawr-ir nmr. Teumirnae nymq-mr nae yawqghaq navluf yawqha gharduq yawqha daef ngae nae Yeqsur-anr jan-awr yalaeqhmq taq mae. Teumirnae aqdui Yeqsur-anr jan-awr ghoe nar, buq-ir-eu garma danr mae. Yeqsur aqdui-euq gharduq saflar paw yadaef-eu gharduq gar mrluiv jir-awr, naef Saqdaq-anr guirdeuv ghaq-awr ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv maeqnaeq ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 3 hawr-eu 4. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Kali-aq, aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir-euq mae. Lmqbymr-anr duqpanq-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, smq nan byanlar nar, aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar ghaq nar, aqyawf ghawrmawr Beqtuvluv khawr-eu zaqlanr 12 ghaq-anr khawf bimawr-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni-anr khawf parbi mawr-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq myavnuiv nae yamawr-awr, aqlaf khawf ya toeqciv haw-awr, dawq khawf ngaeqcawq uqtaf, tiqkawv lof-aer khawf dzaqtaf dawrtaf haw-euq mae. Yawsanr taef nar-aq, aqlaf maqtoeqciv nya, dawq khawf maqngaeq cawq nya, dzaq khawf maqdzaq taf nya-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir ghofdaef lar-euq mae. Aqlaf khawf toeqciv nya, dawq khawf ngaeqcawq taf nya-awr, cawqcawq cawq-aer zaqlanr deuq naeq-aer mirtsaq khoertav 40 nan 40 mir parjawr taf-awr, mq khoertav ghofdav ler ngae khawf, zaqlanr deuq bimawr bimawr-aer byacaevni ghofdav ler-euq mae. Teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar yamawr, ghofdav ler-euq gar yamawr-euq tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni yamawr-euq mirnae, aqyawfmaf sarkir kamq nya mae. Teumirnae aqdui khawf, aqdir aqmar Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer nuima zifdan ni jan-awr noeqtmq nya mae. Ngaq-euq iqbax buq-ir ni aqyawf aqdir kamq shirdan naeqlaf-euq mae laer zifdan ni jan-iq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ghaq-euq khawf, Yeqsur aqjeq ghae mq khoertav ghofdav ler ta laer aernar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq jawrduq jawryar meuq shuif tsovler-euq mae. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq-eu lafkhoer dawqdawq-aer jawr tawq. Tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof le-eu laer tiqpov parya kale mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, aqjeq aqjox-aer gardanr coeq la laer aernar, Jarlif yawoer lafkhoer Miqyaer nae arhu banae aertaq-euq lof-aer byanlar-eu mae. Yeqsur shir-euq maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, Miqyaer nae aertaq-euq sarjax khawf yawf ngaef pyeuf-awr, aqdui Yeqsur-anr jan-eu jeq hawr-eu guiqlanq dawq maeq-eu yawf ngaef mae. Yeqsur maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, kakhof-eu jeq maqjav-a yawf ngaef mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, Kalizaq deuq aqkar saflar zir yawshuif meuq yawshuif-anr yazir yajawr ma laer noeqtmq duq jav mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar nya-eu mirnae, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq yawqghaq navluf shir-euq khawf, ya ghofdaef lar-awr, saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof lavler ngae nan, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr, iqbax zaqdeuq-anr yarkhaq dar mae laer byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, iqbax zaqdeuq Yeqsur-anr maqjan-eu deuq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya daq ni, yawkawr kawr-aer Yeqsur-anr khaqgeuf-awr janlar-awq. Tiqnan-aq, aqdir keuvlar mae de. Iqnan mq byanlar, arnov cif-ir, nishawq byanlar laer heulof-aer taef-aer yircawvni mqmaq maqbyav yar yir keuvni javnya-eu maqngeur-a. Jarlif lafkhoer boftaq-euq mq hawr-eu mir, mirtsaq cawv-ir-eu piq-ir byov-ir-eu tiqnan keuvlar mae. Teumirnae, mq hawr-eu mir, nanrma bala aqguir dawqtawvluf cawv-ir jir ngae nan aqdui aqgar jawr-ir nmr. Nymq-mr nae nawq-euq jawryar gharduq jawryar lavsav taq-awq. Nawq-euq jawrduq jawryar-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mqtav mirkhanq-anr Yeqsur nae tsovtaq-euq meuq shuif jav mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, mqtav mirkhanq-anr maqle nya-a. Mawr khawf maqya mawr haw-ar. Maqjan-eu tsawrhaq deuq bishaq bipuf-ir-eu gharduq, Miqyaer daqoq siqbur lanma laeqhmq taq mae de. Teugar ya-ir-eu tsawrhaq jawrshar maqya nuishar maqghov-a de. Miqdzaq miqdzar hawr-eu siqbuir-eu lan-anr ya-ir yapuf-awr yashaq saef le mae. Shirmawf khawf maqshir nya ni, yashaq-eu jeq taef-aer puq-awr daqdaq-aer yashaq mae. Teumirnae, miqdzaq lanma heu-anr buq-ir nyani nuishar of-eu mirkhanq-anr ya-ir jawrmawf nar, Yeqsur-anr yaghoe-awr yajan mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-euq nuima laqkhaq caer-awr, aqdui-euq saflar nuisar ya-eu uqtaf, aqdui-euq shiqshaq ghoer mr-eu ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, shir-eu dof anr-eu Miqyaer nae daeqpir naeqlaf-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq tsawrmuiq tsawrjaq-anr shir-eu mirkhanq-euq duqkhanq maqbi mawr-a laer, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu mae. Daef-eu saflar garma tiq kanr aqyawf aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-awr, aqdui aqyawf-euq maeqshi yajawr ngae laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav yawhuiq 19 yawnyir 25 hawr-eu 27 lafkhoer, Yawrbav heulof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae, ngaq-anr kakhof le-eu ghaq mq khoertav jawr mae laer ngar siqnya ma. Ngar bavkhov-anr marnar nae jaqbyov jir khawf, shiqshaq jir pi-awr, ngar Miqyaer-anr yamawr taef-a. Ngar ngaq-euq myavnuiv nae aqyawf-anr yamawr-awr, aqyawf-aq, boermiq siqhaq lof-aer maqpar ngeur-ar. Ngar nuima gaka-ir mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr aqjox-aer khaeq nmr laer aer-awr, ngaq-anr khaeq-eu garma povluf mae. Aerkhawf, nawmaf micaer-anr guv-awq. Iqbax-anr nuima paer-eu Miqyaer-euq micaer-anr guv-awq. Yarkhaq dar-eu ghaq jawrluf-eu nawmaf yasiq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, guiqlanq dawq-anr jan-awr maeq-eu yawf ngae mae laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 14 lafkhoer aer-eu mae. Yeqsur shir-euq maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, kakhof-eu jeq khawf maqjav. Yeqsur shir-euq maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, aqdui jan-eu jeq khawf yawf ngaef-aer pyeuf-awr, aqdui-aq, aqdui-euq iqbax lafov jawrluf-a siq. Khoer uqtaf, Kali-euq lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq khawf piq-ir byov-ir jir-eu mae. Aqdui Yeqsur lafkhoer noeqtmq-eu khoer-aq, aqdui heuzir daefngae-euq gharduq taef-aer muiq-eu jeq ngeur lawnmr-aq, aqdui-aq, ghawqshar shaq-aer ghae duidui taef-a. Aerkhawf, Miqyaer Yeqsur-anr mar mar ni bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq-aq, shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-eu garkawv yawduq yawcir bibaw lar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-awr yashir-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae bi ghofdaef lar-eu jeq bijav lar-euq mae. Teumirnae, bi ghofdaef lar-eu jeq aqdui yanya ni ghofdaef lar-eu ghaq-anr aqdui yaghoe-awr yajan mae. Aryamq tsaqlar nar, Miqyaer-aq, aqyawf ghaq aqyawf-anr bi ghofdaef lar taef-a. Yeqsur Kali-aq, aqcawq-euq jeqhmq nae Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq ghaq mae. Kali ghofdaef lar ghaq-euq mirnae aqdui ghae tiqnan keuvlar ngae-aq, mar mar ni ya ghofdaef lar mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, shir-euq khawf ya ghofdaef lar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali shir-awr ghofdaef lar-euq jeq-aq, shir-eu Kalizaq yawqghaq navluf ya ghofdaef lar mae laer noeqtmq khar yani toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqdui yawshuif daefpar lar nya-eu garma khawr-eu yawdaef daef-eu noeqtmq khar yalar-euq ma. Aqdui yawshuif daefpar lar nya-eu jeq-aq, aqdui iqbax mrlaeq-awr yashir-eu tsawrhaq pyeuf khawf, noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr jan nar, maqshir ni yadaef-eu jeq ya-eu mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui ghae yashir khawf ya ghofdaef lar-eu garma danr-eu mirnae, noeqtmq khar yalar-euq mae. Teumirnae, noeqtmq-eu khoer-aq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae yalar-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsur ghaq maqkaq, shir-euq khawf ya ghofdaef lar mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 14 khawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq Kalizaq deuq-anr, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof taef-a laer aqdui jan-eu ma. Nymq-mr nawmaf yagaq luf-eu dawq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur oe ngae keuvni daefluf-eu khawfni, shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-euq maeqhu nae Yeqsur naeq-aer yajawr-eu maqngeur-a. Miqyaer gur-awr dawq bif-eu tersar maqaer, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar maqaer, Miqyaer-euq darhae tersar maqaer, yagaq-awr Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yaf Kali taef-a. Khoerngae, Kali-anr jan jan-aer shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-aq, aqkhuq ghofdaef lar taef-a. Khoernar, teungae keuvni daefkeuv luf-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer mqdmr lafkhoer tiqkawv lof-aer uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr taef-a. Teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq garkawv heudeuq ja ja-aer ghaq bif-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur-anr maqjan ni taqghae. Jan-eu baqdanae nawr kakhof-eu jeq yaya-awr, daefzir yawshuif yaya-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir Yeqsur naeq-aer nuisar of jawrshar ya-awr yajawr-eu jeq maqjir ni yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq maeqlaf-eu gar aqdui hawngae, tiqnan-aq, maqjan-eu deuq-anr Yeqsur yarkhaq dar-eu byacaevni toeqmaeq naeqlaf-awr, bisiq bimawr naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 30 khawr-eu 31 lafkhoer aer-eu, aqdui Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, mrbanq mrlaeq taq-eu deuq-anr Miqyaer maqjuir taqni iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr iqbax noeqpov noeqpar-awq laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Miqyaer dawq biftaq-euq aryamq-anr tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, yagaq ngae noeqpov noeqpar-eu tsaq mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar-euq nar, yarkhaq dar gar yadaq mae. Miqyaer aqyawf nae tserdov taq-euq Yeqsur-anr ghoe-awr, mirtsaq yaq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu laer nanpar par taq-euq mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq yarkhaq bidar-eu ghaq Yeqsur nga laer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr bisiq ni Miqyaer Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq Yeqsur-aq, aqdui muiqlar shawrlarni aqyawf-euq ghawrmawr nae lawshawr mrshawr naeqlaf ghaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui maqnoeqpov maqnoeqpar, maqmuiq maqshawr larni iqbax mrmr-aer, naeq-euq zaqkhav geufgeuf-aer jawr-awr yirjir ngae nan-aq, Yeqsur yarkhaq dar gar yadaq-awr, darcaev ghaq nar-aq, shir-eu mirkhanq yanrcuirni yanrdui dui-eu siqbuir lanma maqcaevler ni siqbuir buir-aer danq-eu lanrdui dui-eu miqdzaq lan-anr jircovni yapuf ir-eu mae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq jav siq, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-eu lof-aer aqdui ghae aqyawf-anr janr nar, bimuiq bishawr lar-awr, nuisar of jawrshar ya-eu mirkhanq mqtav mirkhanq-anr bijawr lar nyani, aqdui-anr ghae bi ghofdaef lar-eu gharduq mae. Yeqsur-anr jan nar, shir khawf marmar ni ya ghofdaef lar-awr, mqtav mirkhanq-anr mq khoertav-anr yadaef yajawr ler mae de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-euq saqjav